Anne verdi. Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Slime Rancher oynuyoruz. Slime Rancher'ın ilk bölümünü izlemiştiniz zaten. İlk videosunda plotlar nasıl satılır onu öğrenmiştik ama ben bu sefer Game 1 dünyamda oynayacağım. Yani Game 3'te oynamıyorum. Ben en son şurada gördüğünüz gibi fosforsuz slime'ları bulmuştum. Davar gibi slime. Neyse. Şunları satalım arkadaşlar. Zaten nasıl satılıyor onları öğrendiniz. Su tankı almıştım en son. Hala atıyorum ya. 4. Bir tane rock plot buldum. 2'ye basalım da şunları birazcık besleyelim. Şöyle vıt. 3 tane yeter sana. Gerisi bunlara. Fosforlu slime'ların 6 tane benim. Hop. Alın. İstediğiniz kadar yiyin. 3'e bastım. Oo, zıplayıp duruyorlar. Aha. Fosforlu klotlarım oldu. Fosfor klote. Bunlar burada kalsın arkadaşlar. Bunlar yedikçe yiyor sonra gerisini bana bırakıyorlar. Yani kafalarından bir şey çıkıyor. Onu da ben toplayıp satıyorum. Kafa kafaya bir mücadele. Havuç. Hay uç sana. Başlayayım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size garip olan bir ülkeyi göstereceğim. Hemen hızlıca gidebilsek iyi olacak. En son enerji tankını 100 yapmıştım. Aha bakın tavuk. Arkadaşlar elim boş gidiyorum çünkü orası baya bir tehlikeli. Bakın size onların olduğu garip bir vadeli göstereyim. Bazıları yaşıyor orada. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar gördüm. Burada çok garip slime'lar var, görmelisiniz. Orada ileride. Arkadaşlar inanamazsınız ama ay Allah yedi beni. Gördüğünüz gibi böyle slime'lar var. Mail geldi bana. Neyse ki elim boş gitmiştim. Değerli bir şeyim yoktu. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Ben çok eğlendim. Eminim siz de eğlenmişsinizdir. Abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoma kadar hoşça kalın.